Governu aprova ona millaun 400 ba ró Haksolok, maibé empreza deklara la simu 100% husi montante orsamentu referidu. Governu gasta ona millaun 30 resin ba konstrusaun ró Haksolok, maibé to'o ohin loron seidauk finaliza. Iha fulan Jullu foin lalais, Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun C ne'ebé trata asuntu finansas públikas halo vizita ba ró Haksolok iha Portugal, hodi halo ona reuniaun ho líder sira husi empreza Atlantic Eagle, hodi observa mós kondisaun ba konstrusaun ró referidu. Tuir Prezidente Komisaun C, Cedelizia Faria dos Santos, hafoin enkontru ho empreza, sira-nia parte identifika irregularidades balun. Ida maka orsamentu ne'ebé Parlamentu aprova 100% ba pagamentu konstrusaun ró Haksolok, ne'ebé orsamentu balun to'o ohin loron empreza seidauk simu. Ne'e relatóriu ne'e, orsamentu ne'ebé mak Parlamentu aprova, governu nian primeiru ita fó 17 milhões, tuirmai 14 milhões, depois kuaze 4 milhões ba pontões, totál ida-ne'e iha dólar, maibé iha euro ne'e ita bele dehan kuaze konverte ba euro nia tun ba 17. Maibé kompañia refere, husi ita-nia relatóriu ne'e ita halo ona pagamentu 100%, maibé iha kompañia ne'e dehan katak osan balu sira la simu ida. Entaun ami pergunta fali, se osan balu nia la simu, se pagamentu 100%, osan balu ne'e iha ne'ebé hela? Tanba ne'e mak ami dehan sei iha irregularidade. Agora, kompañia mós nia gasta tiha 3 milhões liu tiha ona, ne'ebé mak la tama iha ita-nia kontratu, nia gasta konforme nia hakarak de'it. Hatudu katak ita governu deve hela nia 3 milhões. Husi ida-ne'e, kompañia ne'e hakarak ita governu fó tan 8,5 milhões. Imajina, ita-nia osan de'it ke agora mak governu aprova fó ne'e kuaze 34 milhões, tuir loos ita bele halo ona ró rua, ne'e de'it mós sira dehan la to'o, agora sira hakarak husu tan governu tenke tau tan 8,5 milhões. Deputada Cedelizia husu governu atu labele aloka tan ona osan ba konstrusaun ró Haksolok, no husu Ministériu Públiku atu aselera kazu ne'e, tanba governu gasta ona osan barak ba konstrusaun ró Haksolok. Tanba ne'e mak ami komisaun ninia rekomendasaun katak ami husu ba governu atu labele tau tan osan ba konstrusaun ró Haksolok nian, tanba prosesu legál agora la'o hela, KAK halo investigasaun hela, Ministériu Públiku mós kazu ne'e iha ona Ministériu Públiku, entaun ami rekomenda ba Ministériu Públiku labele ko'alia de'it, ita-nia PGR labele ko'alia de'it ba públiku dehan prosesu ne'e hanesan ne'e, hanesan ne'e, maibé ami sujere para prosesu ne'e bele la'o lalais uitoan para ita bele apura loloos faktus, tanba ami Parlamentu ita-boot hatene, ami la'ós bá halo auditoria, ami la'ós bá halo investigasaun, ami bá halo fiskalizasaun. Husi dadus sira ne'ebé mak ami apura, ami espera katak PGR ne'e, Ministériu Públiku atu aselera rais prosesu sira-ne'e. I ami husu ona, ami tau kedas ami rekomendasaun, governu atu labele tau tan osan lai. Se prosesu ne'e ita haree ona sala ne'e iha ne'ebé, osan balu ida be ema la simu ne'e iha ne'ebé, ida-ne'e hotu mak ita foin bele haree fali ba oin, maibé ha'u hanoin katak ne'e demais liu ona. Se 34 milhões ita aumenta tan 8 milhões e tal ba tan, plus tan ida be sira dehan tiha ita deve hela sira 3 milhões ne'e, imi la imajina orsamentu ne'ebé mak hira mak governu ida-ne'e atu sofre tanba osan ne'ebé mak ita atu tau de'it ba ró Haksolok. Antes ne'e, iha tinan 2014, governu aloka ona osan ho valór tokon boot hodi halo konstrusaun ba ró Haksolok, no to'o agora ró ne'e seidauk to'o Timor-Leste, maibé iha tinan 2022, oitavu governu konstitusionál deside hodi halo revitalizasaun ba estaleiru Atlantic Eagle iha Portugal ho valór euro tokon 20. Ho akordu ne'e atualmente Timor-Leste mak sai maiór kredór ba estaleiru ne'e, ho reprezentasaun 95%, no sósiu seluk ne'ebé hanesan mós jerente reprezenta 5%. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.